Wa be go lebelisa ka lebitso la morena le mopholosi wa gona Jesu Christ lenaneo ke Nyakafatane ho mo Africa FM ke lenaneo le tlang wena ka hora ya bohlano ha e fitile ka metsotso 30 ho isa ho nya botshelela ha e fitile ka metsotso 30 manta ha fihlela la bohlano bekeng lenaneo lena ke la ho fa mofetolelo wa ditaba tsa morao tsa hola le haufi mmoho le mogosi wa o le teng go tla mofetolelo wa ditaba tse ntšha taba fuputse le ka beng ba tsona kana go engwe taba re tsetsetha e le nngwe hore e be fele ba fuputse ke ba le hakwela ditaba le hlebiseditse kgaso ke le hakwela ditaba la Maafrika o le behela moyeng ke hlaoga mpaleng motlopisa mola sena sa le mana ke modika qhoa e bile ke setsebisa bophatlalatsi ba ditaba tsa dipolotiki tsa Lesotho ra o di tsena re patelang qena ga la tenda le teng re ntwe tswela pele ka ditaba tsa rona tsa ka je la le teng where you are? Why? Get up over the cajeno. Hey, I sent that. Ah, that the young father is a idea me drunk, but the common maswabi or Santa, my mates, like a man, come Africa radio television. Stape Tabaneng, Lian outing. Selone motlohela le yana ona le rona o ka Cape Town biseletso makanyane o ka se monkong ana de re ke re ba fehe le kekwana la mathebe dihlukong ha matete mafeteng le fumanwe ka hara motse wong le gaotswe hloho e tlositswe letlalo e sena ditsebe ho se mahlo e beile haufi le mmele shalaneng ya la pele la bekeno la iketlile monna wa mpatana ha ga le qheka ya phelang ha panya matsieng masego o se ba kwa ka mahokela a motse o a ileng a mo inela ka nokeng a mo tsekisa dinku tsa hae a re ke tsa boshodu ka phupu monongwa morana Matiane Ramabela Mohale mokamedi wa mahokela e leng lebewana tjhaka ba re ha ho nnete ditabeng tsa molli seo e leng sona ke hore ha se motho ya buisehang ha e le pitjong ya morena nantse re le teng ka wele senyao Nada? And the Joanna got a girl. When I tell her, yes, if we are not intelligent, you are the one about man. You see about a bang. Who got a guarantee? Nada? Oh, how can I pay her? Good like you got away, say. Bye, Mama Pucha, Hanyanya, Munala Mosadi were high. Bafalo to her. Barry Bats, a hammer mangole. Come around tell her COVID-19 basa Satluzwa. Kala bonele fitileng sitsing se seng me ga itsedi ya monna eo e re bana la matsatsi a mahlano ba entile ha ke re ba nna ke ha re tsebe re tle re utlwa ka beng ba tsona ke bona ka tshile Lesotho a o ya ba Afrika Borwa fela e fela se ka ba ya hole hobane o ka etsala ke weletse
o tsamaya ona pela ka o nne thati ke ka noka ana da ga kena ditabeng tsa gona re sebetse mamele motla wa Africa FM ha re etsa jana ha re qale mosebetsi wa rona wa ka je di utlwa ka beng ba tsona re mamele motla wa Africa FM re ke re nke mme mona re utlwa fela rona ba ibane mama putsa ha yeng ba ntse ba ya jwang ha itse diaka o lo fihla ka magana go e kae o lo fihla ka magana go e kae o lo fihla hae ka magana go e kae o la ga teng ya mamedi o tla fihla hae ka mogametse o tswana re itsamala re dikela ka mane ka monna re ngwile a inela ka metsi e tle re ha re gutla mohlomong re tla gutlela hona ka mo re utla hona o se ba le hakae mabele motle wa Africa FM re tlo buisana le ntate Thabang Phori la le Thabang o ga yona ke mpata ya le matseng a panya teng e wetsa ba o sebe o itshebetsa ka o disa o hiruwe o se bokwa ka hore mahokela mono mo sebetsang teng a ile a o inela ka metsi go ya tsaetseng ha re tlosa abanyane e leng gore o qeteletse o rekisa bjalo o soka o etsetsa bukana na mo nongwe rekisa teng ga tseba gore ha go sena bukana jwalo go na le ntho teng ke tla kana tshwana o ne e entse la rekisetsana phoofolo jwang ka thoko morena ke dintho tsena ka fela le di entse ka thoko morena e leng gore morena wa mo o bone fela nku se tlile wena le podi le konyana di se di le motho e mong
Ana di phoofolo di rekiswa ho etswa kwa nna bontate. Hey. Ale a etsa ke fa le bile lentse le tseba. E tla utlwa le a etsa hobane o ha le etsa fela. Na re a utlwa ha le etsa fela. Jwale ho la tla jwang go mahokela qetella ke ne taba e. Ha se ka re mane ne re mane ka ba re fa gola ya ho mahokela. Ke o bane motho yo mo rekiseditse ngana sa batla morena ke na dipakeng. Jwale ha ele mo a sa itse morena a kena dipakeng mahokela a ile a kena jwa. A re ka nokeng ka nokeng bala ba o etsa. Taba ena ha ka ga o qala o e bua mona ke. Ema he. Nako eo re neng re bua le wena e sala re qetela ha ya mapoleseng o no tsamaya jwang? Aha. Jwale o kgutletse mona hape mona mo Afrika. O no go thusa jwang le kgetlong le? Mapolesa a o tloela ho qosa mahokela le morena mono o dumetse ka pa ile wa hana. Jwale ha wa tsala pele ka nyewe ke. Bana ba gona o ikisa la khotleng. Bana ba re nna ke ka le khotleng le go ikisa la khotla jwa ka fumana go ga ke ka toketse e tla me go ga ke jwa le ke nyawa ya o nang le yona ya pele jwale ka go bontsha go dinyata je ke yang nyewe no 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 e senge no no
Nyakamatane ya anza baja kwa kamona baja kwa kamona kata honna bampata bonga akimusanza pera le kaji ukija batho yale kaje baba bana honna monana mudina ya kona na bangri ya kaji na uja ta lu bani ya ya mudi ha la ti ini ta sai kimunya bana goji kama ya ga ta yale na hanga mo dra su Akujagara tengi geti kuweza mserezi kujara katu uo komola jetata au tuji ikotibota wana wana kujage na nauta ikia la juan kanta kamu motho no ska nna supa bana o supa wa o hlo ke fela ke kopane le yena Pero kane de kaya ba sa lagi mo brela o di kala na dara din kane di pa ku ke ta di na na di den na ke sa ka ge kya mana de ke gama di kala na kala di di kan de nan ai mo ka le ke di ka si wa utlwala ntate re qetele he re utlwile gore morena o se boko ka hore ha o busei mo no motse kane di orai gu ande no ka te ro si boni ka ka de ki mo ise sa pu so na mo ma ru ka ha ke se di lo na na bu kana ka mo si o ba ne a ke di ka tha so sa ko sang ko se ka po wa isa ka te ro se po se ka ba na di ku sa ma lao isa ka ro se po ne ha ba o le se ku la ro ta o ba mo sa ka un ku sa ya ba hore ya ba wa galela pero se pone ya ba o indelo hona aka da kusa pera kina dilimo kina dilimo de ke tsena ka mo tsina wa boemong bo ba ditaba ha o sola le dikgohlano tse ngata tje le batho ba motsong ha o sola le dikgohlano le mahokela le morena o bona ka o tlo sebetsa bana di hoje se kana da para ke ta gelele isa ke ka kana ka fa ke dale ke ka kana ina ya sudu le nga ba di ka nga ba ka twa ka ke la ya ba ke ra ba ke ta mwera se ba ke ba ta ri ba ta go ana de re ke re ba utlwa bana ba reng anda ta jala ntho tuya moriana mo ha o etse gore ba utlwe ke la doa ka anke di ja efliwa ro ba le mutu ana ona di ka go la tsa teng a se se ra moriana ntho di plaza ya ka doa a se se go na zo mo tsalwa ya jela ja go tula gore ha gore mapolesa a bulela nya ba tlhae bule amo se ke di mo ke na ya go serena ke ga te ke la ka fana ka yona ba morena o ke dele a sa ante a ba di ya ba di mona ha di kai ha itekena Diswe wana kile ka toro se pone sa di ke no di ke di sa ke se pone sa se bolela na ke manye se ke ga di na se bolela o di ma di ana ba ine o le fileng ye ke le di un kuile no le mo di na e ke ho nna e ka sa ben ante ga ai sa ben ante ga ya ha yo le mo tha ga ni lo na mpa ko lo ta ga mo ga na ba le na ha ja na ngi da ga di ya ba o ke dire ja ka ikhane di kai na di asa itekene se nga sa ithaeng ana do ga sa itikina tara ka ne te ntate o di beile hana mo ka seboko mo ta wa mo le di o lokile motaung o di beile re ba utlwa gona ba reng ya le go mo lo te ntate motaung a molete e re mo fete ha mamedi motle wa phutsalatso ya modimo go tsa le mona ba bale motla wa Africa FM go tlo busana le ntate lebe wana tjha ntate lebe wana Ntate wa ka ya wa moela le wena mo Africa FM ke a wa moela le mlombi ntate Thaba Mphori ke ena wa lla mona se boko ka hore mahokela a wena o le modula setulo wa ona a ile a mo inela ka ga metsi go bata mona ba motlamme matsogo ya ntate
o reng o di ba ditaba tseo ka le bua hle monga ka a go fente ba tsena motira taba me tsuwa mashano kan be jere he ka go khutshwana ka mtoko be so ha we need ke di hulen tsela le sa o etsa lanta di motira a se motira bu se a ngimbe ke tala taba motira o etsa tsore ke na go ine ho etsa ngwele hezore bemba di popolo ba di se dio ke na matshwa o le di khutshwana ona le motsabi tswa makwatha mona apanya ba re disetsane dinku ke le mosabo raro se motira thabanga file makwatha dinku e ka re nku le puli ne di na le tokomane nku ele nngwe e sena tokomane ya ba ha ba se ba re disetsane dinku tse mo yana a tsedi nku tsena di hlaga pole boya ke mona mo motho a sa utlwa go tlameha wa kenya dinku thato e le jwale o ya ho motho thaba monna a ge batla mabedi wela nku ene e nngwe ntate thabanya ba bothata ba go fana ka mabedi a gane ga ona tšhelete ya ga bompatala o sa file motho ya dinku tse kae tse tlhagang ka pole boya ga o so le jale motho ya di mona maile a tla o ke tsele tabatse are a ntate motho ya bole go mphile nku ga mphe mabedi motho ena re lekile gore morena a mo bitse re ne re sa etse le tabatse morena a mo bitsa a hana a mo bitsa kgatsela bobedi a hana morena ntlalela ela motho a mo dimile go ela mokamedi nthusa motho ke ena o hana di mo bitsa o file motho nku mona bole motho ena ke ena go nna ya ba jere morena motlho mo mabaka a teng go mo phete re utlwa gona motho ena o teng go modise batlhogo motho ena o ganne go tla kgetlo la bone ka ketelela bole ke ikisa bole ke batla bana se bana ke re bone motho ena re bumana bole bothata ba jofeng ka ne re ketela ge moganna ge ya ke ya moreneng ga go lwantsha go etse letho o re mamela taba ka mahlakore a mabedi motho a rekiseditse nku bja taba mo jwale le eno a faneng ka nku bja taba tsa gae jwale monna motho yo tla fa mabeisi meneng a e ka nete ga go mabeisi motho ena a rekiseditse nku ebile o re ke fane ka tšhelete 200 e tswa go nna gore motho eno a late mabeisi motho ena o nkile tšhelete ena o sa sitwa le go kgobisa tšhelete ena e 200 se mo botsa taba tsena ntate gampaleng wa tseba ntate ka boikgantsho botlhe bo ntate go anang le bona a re gabela belo ka bašanyana fela ka bašanyana ke kgeteteletse re ne re le batho re le bangata ka gore batho ba motse mona ge a ba bimela ke maokela tse re le bona ke ga ke bontate go tla ketela bole ge ntse go sedi mona ntate motlho mongwe bona bomme bana ga ke re tsweleng ka thoko ge le bontate re ke re kokeng tabae ka le ka re se re le ka gagona ge kokile o tletse le ta ipira taba tsena nnete fela ga re sentse re kgutla bole ge tla ka gae ke kopane le banna ba tshegeletso ba bosole ba re botsa e bana ke motlangwa le o ganang go bua le gona ya ke tla tabenyelo banna monga ka tswa bie ke thabela monga ka tabe ke a ntate se ke tla uletsa yona ke ntse ke tla go yona go lekile data ga e pele he bana botate bana ba bosole ba re botsa banna go etsa ba jang ai bo motho ke yona ntate go bitsa go ka ba tshanyana mona motho ena go ampatana kwana o fa motho dinku ana o fa motho mabedi ba mo botsa a e dumela tabai gore ka nete taba ena ke nnete ha ba masole ka nta a tsamang ge morena ke tata go tlo utlwa taba ena hantle ka nete ba re fumane re se re le moreneng se ntse re tla le ena motho ena re itsamaela ntate kampaleng wa tseba ga ona motho a mphileng fono morena wa ka ga ona le motho ya ile ka go thusa ke ne ke na le banna ke la se ya go wane le banna bana ba tshegeletso mono ke ne ke na le banna ile ke gopola gore nna ke ile ka motlosa ka go batho bano go latela tsele bone ke bona monga nku a kgenne ka teng ke ke banna o tloa motlhaisa motho tsena go dite di motho se mo ke tsamaela pedinyana le ena le motho e mongwe ne re le bagago ne re le bane ke tsamaela pedinyana ka tsa mo ke ala go fika moreneng ka ne ke o pheditse taba tsena tsa hae ka mokgwa o hlakileng go ka ne ga se o mfe motho ena mabeisi le mo dithago a sa fe motho ena mabeisi le motho ena bontsha ke tsietseng ele go a tshwa dinku tse
nkuela e o buang ka yona ke nnete hle jwalo gore ha ya tshwaelwa moreneng o papatsa le tsena tse tlileng ka mabedi e tshwara gona mono mo nku isa tshwaelwang morena re fetisa papatso ke eng ba ba le motla Africa FM mantla di mahloga ka ja go tshelela ba ba le motla Africa FM re khutla hape re tsala pele le ntate Tshaka ntate wa ka a bolela go nku ena le mane me nku itshwauweng e sa tshwara le moreneng go bua lo ntate nku ena e tshwauweng e tshwaelwa go feng e tshwaelwa ke motho ya bitswang lerwele a e fa tshwae khabangare e tla le tshwaola ka nku moo ya ba motho ena bitswang lerwele o tshwaya nku ena ke pele yona ile e fitlha go motho yane wa moreki ya ba ga ba keta go e tshwaya ke mona mo motho eno a rekang a ile a kgatswa ke nku ena ke tshwaetse mosele morena a sa tsedi awa ke motho osele ya ba ga tse ka motho ena o sa kgatswa ke nku ena ke yone ene e bakileng ditaba tsena jwale tsa gore jwale motho eno o batla go wa kenya thatomane ebile ke bothata gona o tla e kenya maponisa ke bosana ya tala jwale ga o tse motho eno bona sa fane ka tšhelete a go jwale o batla nku mo ke bonang bothata bileng le mmaeleng le mabeisiwa nga kuyane ya pele wena o ile a mofile nku ba ile di tswa ga bolo ya manisi a supa ga bolo ya a tlhalosa mo ke mona mo le bothata ile ba fana ka mabisi a ene ba e tshwaetseng kwana mo ba e tshwaelang teng pele o fitlha o mang go moreki le ga ne botsa morena o taba tsena nku le tshwaediwa kwana mo le taba di tsa fatswa bukana ya hao kae ha ilo jale le di sebeditse jwang ditaba tseo re le bona go di a fela ntate taba tsena di mo ya fela he re ta iketa wa le ne maponisa le yona ketela di ja motho ela fa motho ena ntho fa motho ena mabei tama o ha ene morena wa hao motho ena ha ba di mpatana mo di tsena koetso ya morena wa hao wela bo ntse disana ya hao a nyelle mabei buile fela le buile motho ena ha e tsa jalo ebile a sietelo ya go ga e ka no mo ga le bua le ga ba fumana bokata le ya morena mo le batho ba thusana motho ena ntate o bulela ona je ka ntho di na di tseetsa ha le tlo e feta jwang taba e ntate ka tlhoke ya khela ka belo se bule ka bole ke ntse motho ena o le bothata fana ka mabedi motho ntate ke utlwa ka o di beile bele taba e le hana o ya le gona mohla motho ya reng ke wena na ba ntse ke tla e tshwatla fone banna ya ke mangwa mmesekane dikire a gola ga ba nna nka o mutsa leshano ka fa mabitso banna ba neng ba le ka mono ka tseba go bua ba tla butsa ba ka ntse ke le shano le gempe ka nnete ntate bale o so re ntate Thabang go fihla fela mo le tloa bo mme ba sa ba bonolo fela a ke banna taba a di thata di ke di bule khotla iya taba a di tsa di le motho a jere ntate motho e mong ha bona bonno tla ka itlhagasolla tse ke go le ena ke monna mba banna ba tsona mo di mo ha go bua taba ba banna ba tsela ka tlo mo di khotla ntate re bina o lo bisana lo ntate re mo mo be sa mo ga wa tsela ntate ya mba le bile mo ngaka ha o ka mpha mo dino ka bo mtu den di le yena ke da le bopadi le ka hlalosa gona le bona go dira ya fu ka ipata no bo mpide ke mo re ya go ba ntate ka le re tla le kisa re tla le kisa o go le zinda di thaba go tsela ndo wa ba khalung zinda ke so o khalung ke di mapone sa se motho ya utlwa ona le taba mo le ya e butleng a e butle ka o mane ina ya o ya buta ba tsa bolo ba ditha ona le taba yilo ka motho ke ne se na taba le mosebetsi la ya etsa fela di upotse ba phela le batho ka tsona o tla tshisa mo ka ne di khalung di bontse ntho dina ka thata man o ntse re ipotsa ona bile ha bo ile ha to swa ke yona mesebetsi o etsang jwale
o di ngaka Ora le tabai ka e bili mo ya re wa segi bula ba le motho a go tharo motho nna ka ena go tharo di le teng ha hai ntle go ye yenda bili motho no ala motho no ba mo ko sa mo hlola ka nyewe yenda na de kana tegile bula go lebisa lo yela le ba mabedi ba tla moeletsa Hello, can you do that? Hello, who's gonna have now got a whole black and never won't call us gonna what I can want to love it. I knew for the one among Daddy, cause that. But whatever time Africa fair match, and the look at what we saw, Mem Matiana, my way. When I never got a you got a Mogamediama hotel out of William. Well, have I had a man of one Kyling which I give me like Utaka wabela e re mo fete ha mabedi mo tla Africa FM ge ke re ga mane ka ho morena maphoka matete ke mathebe ha ke re tla ka mathebe ka mona ke utlwe la le tanye la le thaba go tula moriana ntsa tula moriana tsa tsama ba bele motla wa mo Africa FM ga o ditjena re tobisana le morena maphoka matete nna ntate ke ka batsa morago ga o ke difeng go le qhekwana le fumaneng le pongwe hlogo go sona mapone a fihla mastetate le ba be ba ga go sembangu hona le ba bele la ba ga ba semmankue ntate ba hona motseng moo ba hona motseng moo a fihlile le mapolesa ala ka bosiu ga ke le tse ba tsong ka mofu go seng hape ba fihla ba sebeditse ba maile ka bo ga bo tsowana ntate bana ba fumana ba belaela ka pele ya ka ke matsanta ke modimo ha o utlwa mogana wa ka gona go twe ya tsaetseng ka nkgono hantle nkgono a sa wala ha a ikulatela maemo ana a motlela go tla tsena di motlela ana ga bala ha bana bo mo no tlhoko se le bona la ba molala ke mo ba tseba gona o ba bala kae ha ga go tlela morago maemo ana a motlela ke a feng ha la ka tsamaya ka go tholo ya ba mo gola ngwana ba mo ka a maste matle ka kana kwa dula mathole ntate o bjale mantsi a mang le a mangwe na tsamaya le go abala ha mo amane le ene ntate ya ba ke bona mo ba ha ise mono ba utlwang sethunya ela se ba utlwa sethunyana e mo maisane a baleya mofumadi ke kopa ke etse jana ke utlwa ke sa utlwe mohala ona hantle ke ko qale qalong oi ga ka mpa hlaka bele ka ntse ke bua le ntate le bewana banna ga ka mpa hlaka jalo metsotso ya gona e robong ka moga hora ya botshelela ha ke bua ya ba 10 ke metsotso e 10 ka moga hora ya botshelela ha re tshepe hore o tla utlwahala hantle le kgetlong lena banna se re ampa utlwahala nna ya mme ke a utlwa ntate ha utlwahala sethunya ya ba ha o sa utlwa sethunya ya ba batho ba bona ke ba boiki bo nne ka mo na wa bala ka teng e bong a ba lela habo kana ba diete ka bo afa 60 kana go tsena ha fika ha ba le tsa mo ga ha ya tla sona a mo tsena ka o ka go lo dipedi ka o di mo le ka tlase a mo yetsa go sethunya sile kae ha ke tsebe na o etsalang e ba o aya o tla bo ntate ba bang ha ba fika ba fumana go motho ke ba so o tsebe hantle e ba tsosa batho ka ofela ba ke tabantsetsa hore motho ke na wa nne o la uwe mona ene ka re dintja se ka soho ne ke le tsama ne sa ka ntse ke a kopa wa tle ba go ba tla ne ka sa ne ba tlo mpe to bona o phutha mofu ke mo ya gore nga mapone sa ke fana go mme na ile o tse soho e kwana tlhoko mo lata
ha o hangwe hana mahlo hana ditebe letlalo lena le sefahlegong e ka re le e botse ho ya hlong kwana setse le hata fela ntho ene ne re kitla le ponesa le puthulla ke le hata a hloho Eyam. ntso ho kutlwa Kutlwa hantle mme wa. ntate ke maponesa ala ba bolella hore ho sana tata le re fa nyenyetsi e ba ka mofuta tsa mata ena tshwanetse ho sempa fihlile ba bua le bona hore motho ba ngwe ntse ke se madi ene ho ya a itlhaisa ha ba itlhaisa ka nnete ala ba kena ntlo le ntlo motho ka o fela ba setha ba ka ba fumana letho e ba ha ke tsebe tshehena ba rutlang ka motho e ba bang ka nnelelo e mong ba tsamaya ka ena Hona mono. ya tate ha ba se ba tsamaile ka ena kutlwa ba boela ba ba teng ba nka bobe ba babedi ba se ba tla go bona le ha ke tsebe una e ka mosadi eno wa boraro o sethulo sa nne meskele hore ba ile o tshwena nkueng pele hore monna hae ke ena a thuntseng O tshwere banna kapa basadi banna ba bararo jwale ho na le mosadi ya boletseng hore monna ha ke yena a thuntseng ho boletse mmela e ka no atile ba tsamaileng ka ena pele o ile a tshwarwa jwang yena ke sita o bolela ka nnete na bontate ba mpetse jwang ka ntho e ke motho o na le kae mo le se bonwang o na le teng a le jwang o la ka bua fela ne ke bona ke sa tshwanele ha ke motse a reng ha bua o ile ya fete ono a ya habo sa fitile ha o kgutla o sa bona motho ga bona gore motho ena ke nne maisia ka tseba deta ya banyaneneng o ya hamang o fihla mobetsa o boetswa lo palla o e hamang ha le tseba haisane theo ya go baisa ka thokonyana o fihla mo bolella ke tsa lona go e mong wa boraro jwalo wa go ane batho bana ba buang ka bona a ba bolella gore ba sekeletse le mofu ya ba theo theo ya ska e ntsha masapo a etswa le kara tse ding o na ithaopetse o bua ka poetsetsewa o la ithaopela ho fana ka tlhaloso ka poetsetsewa ka tita se ke ba boka teo sempele bo tate mapopisa ba fihla ya mo dula stulo wa tikolo ba mahotela wa ka o re hela bo ntate le bonne ba dihlokong pele bo tate maponesa ba fihla ha ke koke ho se ba utlwileng ha ke tibi ke mo malana a itlhatha jwalo ka la bo ntate maponesa ba sa le teng ba ga bua taba tsane tseo tsongwa di bua ntere se itutise bo ntate ba maponesa a fihla be re itutise Heu Gamman. ntate Ke re heu Gamman. Ba ne ba na le dikgohlano di felleng kgono. nna ke tsero ntle le family tate O ke lelapa. fela ka nnete ke kgathatseile ke nna wa bona bolawang hala mono Ha re tla le mona mofumadi jwale e ya ho tlosa letlalo ho thwe le tlositswe ka morero kapa ho etsa jwang le bue ke dintja ho thwe etsa jwang letlalo le le siyo le ditsebe le mahlo ke ka morero kapa ke dintja ke ka go ba ntse ba bo le hore o no solite ho ba ka mahafi o mathu ka mahafing ya ntale mahafing a mabedi ntate ke re mahafi a mabedi ya ntale jwale ba itse ba isitse ho kae mohe ntate mo ba kuthileng ba isitse kae ha re tsebe na ba tla reng ka mo ba isitse teng ha ba se ba botsa fela hlo e ba itse ba ya gautse ka yona gore e tle ya gwana le mmele ba botsa ketho mono ntate wa ka ba nku
ena tse tlang bua le ka go buile ditaba go ga ga la taba a belela ba babedi ha ke tsebe ka nnete o bjela mapolesa a se o bolelle gona o ntse ya jwang ha ba se boleng le date ba belelwa ke batho ba di le modifeng ha ba le jalo bana le malapa le bana hela ba ba go le tsena be mo ai le mo tsupileng jwa di le shome bana le bone pono e tshosang ka ntato wa ka na hanga ba ka moata nela ntate di sebetsa tena bana jwa le ntare ha tutubala pitsa ya mmeno bana o tlo amasonga ha o bone ntse bona bo fe a motho a thakwa anne ta rena mara le sa sa sentse se re mfala setšhaba se a thetse se la ka nnete ba re ba ntse ba batla mme dikele ditampane ka tle ba tlo gore ka nnete gore ka ne ka bafumo ba matlhokwana mpihloko fela ba bang ba ntseng ba bolawa nna ba belelwa ba tshwerwe ona le bona bana ba bueng ka mofu ya tle o la ikisi maponeseng tsa ke sa ba tla ila tsebetsa jwa a ikisa ka le rengeng ntate o na ikisa ka le rengeng ho jana bola le mofu le na o la ka toronkong a ka nnete le nya ba iso e khutletsa ona mapoleseng a banna a mme ke utlwa ka gore file na be utlwa ka na le ntlha eo e sileng a ntse ke se fela ke go ba we musha go re tshireletse motho a bolaile a bola pentate motho ha a bolaile a bolawe ka nnete ba ha o re o tla fumana o ntse o ja papa le yena mona ka morabe ke tse pedi ame ka nnete re le buile haholo buisana le wena le ntate khedi la le tianye ke bona ka go wena fela mona ke sheba mo ke se ke gotlile nda le tianye o dinama tsa ka maafing a di sa le re se re tla utlwa mohla di hlahella na ke tsebe na ke tsebe ba ka ga patlo ena ba e bua ba e tlosa letlalo ba sia le sapo fela ba tlosa tsebena ba dintsha tsebe tsena ba honya ka mahloa thunya sa duna ba bolelle fumane ya kae 6402 ba kopata ga o tsa school ke chesi se le bombonda di sileng ke tla ba simba ke monna ke fansa maka mafora sendati tsaka ne ga o tshwana ke le chesi se le bombonda di sileng ke le ba simba ke monna ke fansa maka mafora ke ga sa le mo la teng ke la di khaletene ma ko ni se tsaka teng ke ye o mpora ka ne ale se la se tsere ke di mane ka ga go tswa go ke mo ma wa ko mo ya go be ke number 2 ite nthato wa fi ite se go sa ite ngo isa ite sa tswa ite sa le to tingane ke go lu ke mala ba go fira sa go tshelo ba te mala ba ba tshewale ba te mala ba go lu mara chaka ba te mala ba go Dr. Mafa ba go tsohle ba te mala ba go heba le fu le medi se ba le tso ka tlo kwen monyako kwa bobedi nomoro ya ka ke 64 5 ya hlantate bye bye
Mamele Motlama Africa family nomoro tsa mohala tso tlo kena o di maditaba tsena ke 59897 le 2121 9993 21216464 Moriana wano wa hao o ipabolang ka o thusa batho ba nang le leleta le nyoko le seso ko le leta lena ka batlana lena le o gamang ha o robetse le lena le o gohledisang le tsamallo khwela fela le o bupetsang le ke ana le ga reng go fa go itla he re tletse ba o thusa ka leleta leno la hao iketsetse molemo wa go fumana moriana wa go itla la o gatatswa ke le sokolla le le theka le bohloko bothata bohle ba ka mpeng moriana wa go itla o tla o tshepalla haholo hore o thuse la o sena takatso ya dijo 6400 2121 le 6400 0030 ke dinomoro tsa mohala ke tsa ka dinomoro tseo nketsetse molaetsa fela le wa WhatsApp fela o mpolella gona o sebakeng sefeng diterekeng tsohle ya fumaneha wena ke tla o bolella fela gona o lebe kae o tla e fumana ho kae ha o finyane le wena mono e tsa jwalo he Mamele Motlama Africa family ke o nke he ke o be moyi